Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Zodini Sailo Ft Vanzara ten Chung khuanu kutchhuak ti lan sakha guitar Perhdan kan zir ho lenga hela hi sakna ki a chuan e inala a e hian karon play don lova chan chu a chord hi 7 chord man na sadawangin an tiran F sharp minor 7 ti te C sharp minor 7 ti ang rangwa khatiang kha me har chen khatta na ni wangin e po khati khana met mai lova E major 7 inde khana metta chumi ni wang chuanin all samjok nan ke po hi 4th fret a karon vuanga chuan C in kan la chianga chuan an hiama G minor a minor chuan khamiki kha kan la met ka kan mang don thauta chuan khamiki ho kham avarsa hian 7 chord angin kan metango entirnan C a po C major 7 angin kan metanga hei hi avarsa kan mangango hemi major 7 hi C kan meta ko jungchal kan da sunanga C major 7 anianga chuan G kan meta G7 kan metel kan mangtel bokango chuan D minor 7 D minor 7 chu i me thiam lapon D minor pa ngai khai mang meka tiani metang ko jung chalin a hrui hnoi pahnih kha first fret ai baranga ko jung line second fret a third string kha i pet telanga fourth string atang strum thla chuan A major 7 A minor 7 katina A minor i meta ko jung uda son khan A minor 7 a chuan a chorus a hian akisang F kan mang telanga chuan ania minor kan ti E minor hi kan mang tel bokanga kha kiaw kan mang don ni strum dan tur chu kan strum ang ha verse kan mango down up down up down up ti khan chord khada vai khat zela kalang down up down up down up down up down up down up a verse to kan strum ango a chorus anti kan strum leang tikhan down down up tikhan a chorus azun kan strum ang down down up down up down down up down up down down up down up tikhan kan strum ango amasazo kami kha a verse kan man kha tin kan strum a down up down chorus atun de kan strum vele ni chu down down up down up down down up down up na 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 tikhan ala chu kan strum ang chuan ke po kha 4th fret a karon vuanga chuan E in kan met thai chenga headline E a khan ma C angin chuan alamelin karam play lenga ulugdun lo ngai thale cheu don ne An intro gavai